Aja Jonah eina yangrumsa. Jonah chapter 3 kapā eina, thāda Jonahwui lairik katonga hi cover sāda lei, ina thāda study sākhayang atam tharan. Varivarāwui kaphaning eina mikumowui kaphaning hi ngateilāka. Chieina mikumo akha ngasālaga, Varivarāwui kaphaning chi ithum saikorana khuisangsa kaji hi khalui zāshilāka. Marakhali yangna, ithumwui chukkhamaja, mi hi kahenhaiakha, ali kala kashi kashok atam tharan ithum ringphāda. Mai, hipa ya kahenna phunga, ali kashok chi chai, chithāranu, ithum chithāpapama. Kala marakhali ithumna TV wui news channel li khayang atam tharan, mibing china mili zakkashi kasā atam tharan, ali punishment chi pailāk eina mikahai atam tharan, ningyāng mung chinda. Kathāda mibing hiva zakshilāk eina sālaga khiwuivang eina ali punishment teonada mihaokhala kaji hi ithumwui chukkhamaja. Jishu Khristali tukhui kahai atam tharan, Jishu Khrista eina Barabbas li nganingngasaka. Mibingli ngahāna, Jishu Khristali chiholaga Barabbas li chiholukhala kaji atam tharan, mibingna Barabbas li chiholu jida. Makhayā, makhaning, makakashung, makaphāpa chili. Ning mathimana, khiwuivang khala jiakha, Barabbas makaphā mina da, khiwuivang eina ali chihokida, Jishu Khristali chihora dala kaji hi, ithum Vareshinaobing, ithum ningna arui atam hi. Kha Varivarāwui khangarān ngateiya. Ithumwui mikumowui chukkhamaja mang eina kazat atam tharan, Varivarāwui kaphaning yangkhavā atam tharan, chukkhamaja atam tharan, thangthangwui mirinli shokda khalei hi, mayu sangshilāk kahaiya, khalui zāshilāk kahaiya, Vareshiwui mirin akha ngasāi. Jonah kaji atam tharan, nathumwui ningli khi zang? Jonah kaji atam tharan, Jonahli kha eina mayuisanglaga ngayā kathum, ngashun kathum, khawui lungli pamma kaji china ithumwui ningli debate sāngasaka. Kathāda mikumo akhana khawui lungli zimiksho kathum, ngayā kathum pampaira khala da question sāpapama. Kha Quranwui lairiklila Jonahwui khararchan hi quote sāhaida lei, kapisanghaida lei, Vareshiwui lairikli kapimang maningla. ACS li kapam atam tharan, zimiksho kathum fasting kasā hi practice sāngasaka. Zimiksho kathum fasting sāpapama. Last day thangliva chotlu chotnada, ina khareli hāngpapama, zimiksho kathum fasting sāi awuk ngararra sinda. Achon thang Ojā Worthemla December wui kachāng date 31st yana ishi pulpit li ana matuimiya. Chi ACS li tamhaokida, ACS li demean sāda khalei, tamhaokida mashoilākla fasting sālaga rākhamtuina. Rākhamtui atam tharan yang leilāk eina matuishappapama. Lungphu hi church akhamang leisai, khon zārhaokida church khani kaihaora atam tharan, Lungphu azingtang pāshina fasting sāi. Fasting kasā atam chili ishāvā hi zingkum 40 lāngngaisai. 40 lānghaokida ngayāli ramthingli vāpiya, zimiksho khani kathum lei mathāda maphaningra thana. Fasting sālaga ishāvā chi 70 lāngkahai ko, fasting sālaga kung atam tharan ishāvā mazatra thukida ali mina phunga. Kazāla mazāmana, khamangla mamangmana, ishāvā chi 70 plus na. Ishāva hi nambashili pamlaga zimiksho kathum hi thihaowa ji, mihon vāzata ji. A thihaokida ningshimana coma eina leihaokida khongnainaobing hina nambashili rālaga ishāvawui vang seihā rāsāngachona da hānga. Room akhali yaron ngalābingna ishāvali mayonpam, room akhali seihā kasānaobingna ishāvawui vang seihā sā, chifahaosa jiakha mihon zathao, china machifala seihā sāpamma da hānga. Kathum thang kākahai atam tharan ishāvawui ning mathingrāsai da hānga. Nambashi pāshi chi seihā kasā panglāksai. Nambashinaoli kachungkha ningshi, khongnainaobingli kachungkha ningshi. Iwui leishimeikap kaji ishāvana, athumna seihā sākhami manga eina ishāva okpai ngasakda lei. Ishāvana kathum thang ningshimānhailaga ringkung kala arui ringda khalei hiva seihā sākhamiwui lukhamashanna. Kha Jonahli khaili zimiksho kathum thang leingasaklaga shichin khalui hiva Varivarāwui pangshap kachithei, kala Varivarāwui khangarānna. Ishāvāwui chiva lukhamashan ko, kha Jonahwui hiva Varivarāwui khangarān ko, kala Varivarāwui pangshap ko. Ithumna Jonah da kahāng atam tharan, thāda ningli, as Jonah hi hāngkaishilaga, Ninevehli vālu atam tharan mala Tarshishli vāhailaga da, Jonahli khayang atam tharan ngakai kashi marānda ningli mang phaningvāhaoda. Kha Jonahwui aming hi Nashu kajina wo. Old Testament pākhayang atam tharanva, athumbingwui aming eina khararchan hi khangaruiserda. Nathumna phaningvāhaina. Moses kaji atam tharan pull out, draw out jidalei. A literally khaida atam tharan, rarwui eina kankhui atam tharan, khararchan chi ngaruingasakda leida. Jonah hila chithākha main ili hānglu jiakha kaphā mida leira. Phāhaokida Varivarāna shichinna jina. Thākha khiwuivang eina ana Ninevehli Varivarāwui tui chi mavāshokngaithu. Arui ithumna ringda khalei context eina yangsa. Tangkhulnao eina Kukinao hi leishipailāka. Khiwuivang eina maleishipaithu. Tangkhulnao eina Kukinao hiva Meiteinao azingli okthui thuida leilaga va. Ithum ngarumda ot sāpaida. Kakhane sāda, Tangkhulnao maningmala, hithāda khorumda khalei. Kukinao maningmala, Sunday ngathor da khorumda khalei. Manipurli yangkhavā atam tharan, Vareshi kaji atam tharan, khipāli theidalei, Meiteinaoli theipaila. Tangkhulnao eina Kukinao hili mathālāk eina theipaida leida, Naganaobingli mathālāk eina theipaida leida. Kha Tangkhulnao eina Kukinao maningmala, phaningkhavā atam tharan, khamā hakmeikapta haida khalei hi. Khiwuivang eina ithum maleishingarokthu. Kakhane sāda, arui chiva yur jat khangateili kahāngda. Ithum yangshimeikap kaji khipākhala kaji atam tharan, Tangkhulnao eina Tangkhulnao ngasāda leilaga va. Kala chimang maningla, ithum eina ithum yangshikhamei chi khikhala jiakha, khafa eina khafa ngasāda leilaga va. Church akha leikasālaga kaikahai atam tharan, yangshingarokda khalei, malungvātngarokda khalei chi ithum maningmala. Tānada leifa, nganaimeida khuisa. Ithum yangshimeikap kaji chiva, chinaongarā maningmala. Nawui wuklungli mangathumhailu, ningtharlāk eina khayang atam tharan, nawui yangshimeikap kaji chi, nawui shimkhur chinaongarālaga va. Thākha Jonahna khiwuivang eina Ninevehli malungvātranhao, mavāngaithu. Israelnaobingwui yangshimeikap kaji chi, Ninevehli pamda khalei miyur jat chida. Israelnaobingwui zakshimeikap kaji, yangshimeikap kaji chi, Ninevehli pamda khalei miyurbing chi ngasāhaokida Jonah hina chili Varivarāwui khamathā pao chi mavāhashokngai jina wo. Firstly, yangkhavā atam tharan Jonahli zakshida thei. Arui ithumwui kharing kharak, ithumwui wuklung phaikhailaga khayang atam tharan, Jonah hi khamathā mina. Jonahwui question na khida, Varivarā, Israelnaobing hi nawui lukhamashan miyur maningmala. Nawui lukhamashan miyurlaga khiwuivang eina Israelnaobingli yangshimeikap kaji Ninevehli ringda khalei athum mibing chili nawui lukhamashan leikashi khiwuivang eina tāshungmipairakhala kajina question chi. Kathāhao, Old Testament hiliva rai sālaga khayui china pangshap samphang maningmala. Khiwuivang eina Nineveh ngalei hili nawui lukhamashan leikashi tāshungngaihaokhala da Jonahwui ningli maringkaphā, kala Nineveh ngaleili mavākahai chivangna. Jonahwui kaphaningliva, Israelnaobing hi Varivarāna kapangkhami yur ngasāhaoda, Israelnaobing hili Varivarāna somiranu. Awui yangkashibing chili mayangsangmiranu. Kha ithumbing hi Varivarā nana kapangkhui kahai miyurna, nawui lukhamashan leikashi, kala nawui pangshap chi sangmirangralu kajina. Ninevehli somida, Ninevehli kanmida pangshap ngarumsangmiakha mashoilākla Israelnaobing vang yangsui katang sārda. Khiwuivang khala jiakha pangshap eina kharing lang sāsai Old Testament li. Kha Varivarāwui khangarān pānava, awui leikashi, kala awui lukhamashan leikashi chi, ana kapangkhui kahai miyurbingli mang maningla, ana makapangkakhui miyurbing chilila, awui leikashi kala awui lukhamashan leikashi chi tamchitheingai papama. Ithum mibingwui miror hili, ithumna hi Vareshinao sāhaokida, Varivarā nawui lukhamashanli kaji chi, ithumli tāshungmilu, tāshungmilu da ithumna kachihānna. Kha Varivarāwui kaphaningva, ithumbing mang maningla, mavareshibinglila awui leikashi lukhamashanli kaji tāshungngasakngai. Kala chi, ithumwui mangā eina, mavareshibinglila theingasakngai papama. Jonahwui chapter 3, verse 1 to 3 yangngarumsa. Verse 1 to 3 khayang atam tharanva, Jonahli kakaso atam tharan lāksāda, Jonahna Ninevehli vāhaoda. Khiwuivang eina rāshokhao? Firstly mavāmara da Tarshishli yāmkhavā atam tharan, ngayili zatleilaga singphan singrok kharā atam tharan Jonahli ngayili harsang papamhaowa. Kha Varivarāna kanmilaga kha eina mayuisanglaga, Jonahna ning khangatei atam tharan ali malo shoklaga, mirin samphang papama. Chithāhaokida Jonahwui chukkhamathāli, Varivarāwui eina yāmshokki kaji hiva saklāk kahai akhana. Khiwuivang khala jiva, Varivarāna Nineveh hili aman saklāk eina khui papamda lei jihaokida, awui kaphaning chukkhamathā kachungkha leisai chilala, Varivarāwui kahāng nganāra kaji hi chili nganingkhui papama. Thākha Ninevehli khavā atam tharan, Jonahna khipā vāshok khala? Jonahna khipā vāshoklāk khala matheithura. 3 khayang atam tharanva, Varivarāwui pao vāshokla chieina, Jonahva mathān tutup eina khavāna da. Kha, firstly, pākhayang atam tharan, Genesis, sorry, Jonahwui chapter 1 verse 2 li pākhayang atam tharan, ngakarthuida kahaka keinung Ninevehli vālu, kala chili makhamayā tui, makhamayā tui avaolu, kaja athumna makaphā makhayā chi ili shākāhaira. Ninevehwui zakkashi hi ili shākāhaira, chieina pao vāshoklu da chi hāngda lei da chapter 1 verse 2 liva. Kha 3 li kahāng atam tharanva khi vāhānglāk khala matheimana. Kha Jonahna ngarkhuilaga Ninevehli pao vāshok papama. Nineveh hi athumna kahāng atam tharan haklāk kahai konungna da hānga. Hili mi lakh akha thing maku lāngda okthuida leira ji. Kala great city kaji hi in Hebrew eina khalat khayang atam tharan, thukmeida khavā atam tharan, a city great to God da hāngda lei da, Assamese bai eina explain sāmina. Firstly, Ninevehli Jonahli machuhaovāranglaga, Varivarāwui kaphaning chi Jonahli semlaga ungshungsakta. Jonahna yāmangthumhaisai chilala, Jonahli rākhuilaga, khai alungli mayuisanghailaga ning ngatei kahai atam tharan, Jonahli rākhuihailaga Ninevehli chuhaovāya. Varivarāna awui sākhangathabing hi pao vāshok khavai kachiho atam tharan, leimamangli machihohaomana. Chihoki kaji mipā chili firstly pangshap sangmiya. Chihoki kaji mipā chili firstly apam chi mathingrik eina chitheiya. Chihoki kaji mipā chili tharchārik eina Varivarāwui ningkachāng chi chithei papama. Chithākhameina Jonahli chithālaga chiho papama. Varivarā hiva lukhamashan leikashina da, khiwuivang eina Nineveh chi zakshilaga khiwuivang eina makanmithu? Question sāpaiya. Khiwuivang eina Jonahliva chihovāhao? Kha Varivarāwui kaphaning pānava, zakshida leida khalei chi ili khayā makashing sāhaowa. Iwui ningkachāng chi chili maleithumana. Chiwuivang eina phaptākahai tuili kanmingaiya. Chieina phaptākahai atam tharan kanmira da Jonahli chiho khavāna. Chithāsai chilala Jonahna ningli leishonda, Varivarā nava lukhamashan leikashina da, nava lukhamashan leikashi ngasāhaokida, Nineveh chiyākha zakshida khalei konung chili nava pailāk eina kanmihaora kaji hi Jonahwui kaphaningna. 4 eina 5 pākhayang atam tharan khi theingasakda lei. 4 eina 5 pākhayang atam tharan Jonahna ringsik eina khamatui chi, zimiksho hangmati thang leilaga Nineveh shimānhaora kajina, 4 li kapā atam tharan. Chithākha Jonahna pao vāhākashok atam tharan, Varivarāwui pao chi warn khami eina ngasoda leida. Nathum ning ngateilu. Nathum ning ngateilu. Khiwuivang khala jiakha nathumwui khamakhao, nathumwui makakashung hi Varivarāna maningchāngthura. Ning khangatei atam tharan, Varivarāwui lukhamashan leikashi tāshungmira kajina. Kala 5 pākhayang atam tharan, chapter pākhayang atam tharan, Ninevehli pamda khaleibing china Jonahwui tui chi pailāk eina khuisanghaowa. Ina chukmaja, Yangna, leishi khangarok eina leishi khangarokbingli, ai, nali kula kashi shokhaora kho da vākahāng atam tharan, ali leikashibingna ali kula kashi shokhaora da vākahāng hi ithumwui khangachāna. Khiwuivang khala jiakha ipreivali leishihaola, ali kakhanang kachot kula kashi shokhaora jiakha mashoilākla, ina theihaisā chiva ipreivali, ai, ipreiva kula kashi kakhanang shokra dalei kho, chithāda lei kho, nali chithāda lei kho da, ina ipreivali leishida hāngphalungra da. Kha Jonahva Ninevehli maleishilaga, Ninevehli leida khalei miyurbing hila Israelnaobingli maleishilaga, kha khiwuivang eina Jonahna, Israelnaobing hina, Jonahna Ninevehli khavā atam tharan tui hi pangshap leilāk hao. Yangkashipa china athumbingli pao vāhākashok atam tharan, nathumli makaphā makhayā rāda, nathumli kachot kakhanang rāda lei kho da vākahāng atam tharan pangshap leingasak china wa. Ina yangshimeikap kajipa chili iva kakhanang kachot samphangngasakngailaga, athang ina firstly explain sāhaira. Ithum mikumo ithum mining hiva, ithumna yangkashibing chili kachot kachāng kashok atam tharan, khamorpana as kachinda wuklungli ningyāngunglaga, chithāhaokida yangshida khalei mibing chili, yangshida khaleipa china nathumli kachot kachāng rāda lei da vākahāng atam tharan pangshap khalei ngasāpapama. Old Testament khayang atam tharan Israelnaobing hina kahor ngasāpapama. Okathuiwui kahor ngasāpapama. Kahor ngasāpapama jiakha kathāda thei, Varivarana kapangkhui kahai yur ngasāhaokida athumwuili khamathā chi tamkhui ngasaka kajina. New Testament kharā atam tharan khipāna kahor ngasāda lei? Church ithum hili pamda khaleibing hina ithumna kahor ngasāda khaleina. Okathuibingwui vang ithum hi kahor akha ngasālaga, example akha ngasālaga okthuiki kajina. Ara ina machukkhangai, machukngasak khangaipana, ithum hi marakhali ithummang chukmaja kajina. Ithumbing hi ithummang machukmajala, ithumbing hi mavareshibingwui vangla ringda khalei kho da chithei kharāna atam rākahaina. Tangkhulnao Vareshi kasāng kasā kahai hi ithum khalattamangli focus masāla, ithumbing hi mavareshibingwui vang ringda khalei kho da kaphaning chukkhamaja atam rākahaina. Church kaji atam tharan church wui image chi khikhala? Church kaji atam tharan church wui zakyui hi, mavareshi leida khaleibingwui vang zakyui hi ithumbing hina ringda khaleina. Chieina mavareshibingli Varivara hi khipākhala da chitheisi jiakha church ithumbingwui responsibility na. Ninevehbingli, Ninevehli leida khaleibingli ning ngateilu, ning ngateilu kaji atam tharan, khiwuivang eina ning ngateilu jihaoda, Nahum pākhayang atam tharan Ninevehwui zakkashi nathumna theira. Zakshina haokida, ning khangatei atam rāhaokida, zakkashi chi kakachung chi zakshina haokida Varivaranala shākakāna. Sodom eina Gomorrah hila zakshina haokida Varivarana ningyāng maungmana. Mikumo hi reisang mamānlaga zakshina kahai atam tharan, Genesis chapter 6 pākhayang atam tharan, Varivarana ningyāng maungpapamana. Ningyāng makung atam tharan, Varivarana awui kaphaning eina okathui hi masākhayangmana. Ningyāng makung atam tharan, Varivarana lumashan leishihaokida athumbinglila atam milaga ning ngatei khavai atam chi kāmipapamana. Ithum mikumo eina yangsei jiakha, ithumwui kaphaning eina yangsei jiakha, Varivarawui kaphaning eina mayangla mikumo eina kaphaning eina yangsei jiakha, zakshida khalei chi yup yup yupda shimān khangasak hi ithumwui kaphaningna. Kha Varivarawui kaphaningva ngateipapama. 6, 7, 8, 9 pākhayang atam tharan kathāda phap tāngasakda lei. Even awunga eina tangdala hamsanglaga shitsang haoda. Shitkasang atam tharan, sāyur ranu, mibing ranu, khipākhala machā mamangpaimara. Bora ngavailaga Varivarali kakhum eina seihā sāra kajina. Bora ngavailaga kakhum eina seihā kasā hi athumwui hamkasang kachitheina. Kala athumwui hamkasang athishurda athumwui wuklung khangachei kajila kachithei kasāna. Athumna chithāda hamkasang atam tharan Varivarana ngahānkāmi kajina. Chieina ina seihā kasāli khi tamkhuikhala kaji atam tharan, ithumna ninglum kapai akha leiya, Vareshi kasā atam tharan. Ithumna seihā sālaga mangahānkākhami kachungkha leiya. Ithumwui ningkachāng kapo atam tharan Varivarana kachungkha mangahānkāmimana. I eina tangdala Varivarali shitsang chaowa. Arui eina tangdala ina seihā sālaga mangahānkākhami kachungkha leiya. Iwui ningkachāng, ina hithāda okthuikhangai, ina hithāda ringkhangai, I kachungkha seihā sāpapame, mangahānkāmi kachungkha leipapame. Kha okathui mikumo saikorawui vang Varivarana ngahānkākhami akha leiya. Pailāk eina ngahānkākhami. Nana nawui ningyāng tongchaoda hamsanglaga, Varivara iwui morei pheomilu, i makashungmana, i makashungmana, iya morei kaphungna, iya makakashunga mina da ning khangatei atam tharan, Varivarana mangahānkākhami maleilākmana. Nineveh hiva mavareshinda, mavareshiawui seihāla ngahānkāmida leilakhava, thākha Vareshinao ithumwui seihā mangahānkāmipaimala? Varivarana kathāda seihā ngahānkāmi? Ithumwui ningkachāng kapo atam tharan seihā ngahānkāmila? Varivarana seihā ngahānkākhami hiva, mikumo akha ngasāhaokida morei kaphunga ithumbing hina, ithumwui morei hi ning tharlāk eina hāngkaphā atam tharan Varivarana ngahānkāmida. Hili rāzangda khaleibing, morei kaphunga mi zangsālapaiya, tharkhamatheng mila zangsālapaiya. Kha nana ning mateoki chiakha lei. Nawui morei haklāksai chilala, nawui makakashung kachungkha leisai chilala, nana ningyāng tongchaoda nawui wuklung shochaolaga Varivarali seihā kasā atam tharan, ithumwui kaphaning, ithumwui morei pheomichaopapame. Chili Varivarana wuklung haklāk eina khamong shomipapame. Varivarana seihā kasālaga ngahānkāmi shon kaji chiva, ithumwui wuklung hi ning tongchaoda hamkasang tharan ngahānkāmi ko. Chithākhameina Ninevehli leida khaleibing makashunglāk kaji city, athumwui pangshapli chihānlaga leida khaleibing athumbing chila, athumna ningyāng tongchaoda Varivarali hamkasang atam tharan, Varivarawui ngahānkākhami lukhamashanna kashi leirala kaji chi verse 9 li athumna question sāpapame, kala hamkasangla leipapame. 10 yangsa, khanaowa verse 7 eina pāga. Athumwui makaphā chihohaida ning khangatei chi theilaga, Varena athumwui tungli makaphā sāra da hāngkahai chi ngachei ngasakta ana athumli masāthu, jida. Jonahwui chapter 3 wui verse 10 hina, Jonahwui chapter 1, 2, 3, 4 wui saikora hi khararchan hi, Jonah chapter 3 wui verse 10 hi vang kakapina. Varivarawui lukhamashan leikashi hi, mavareshibingli Varivarana leihaisai. Firstly na introduction li Jonahwui matangli kasāngkhamei khade. Chili khayang atam tharan Jonahwui lairik hi Jonahwui vang kakapi thāi. Jonahwui lairik hiva Jonahli ungshung khavai kakapi thāi. Kha Jonahwui lairik hi Jonahwui vang kakapi maningmana. Varivarana mavareshibingli leishi kaji kachithei khavai kakapina. Chithāhaokida Nineveh ngalei hili Varivarawui pao hāshok khavai darkar sāhaokida Jonahli rākapangkhuida. Jonah leihaokida Nineveh hi khalei maningmada. Ninevehwui makakashung khaleiwui vang eina Jonahli rākapangkhuilaga Jonahli kaso khavāna Ninevehli. Chieina chapter 4 kapā khayang atam tharan Jonahwui ningyāng makung kachungkha leiya. Jonahna expect sāpapamhaola, Varivarana lukhamashan leikashina da, chithāhaokida mashoilākla Ninevehli kanmihaora kaji Jonahwui expect da kala Jonahna chiwui vang eina Ninevehli pao mahāshok khangaina. Chithākhameina Varivarava lukhamashan leikashi theimi ngasāhaokida Ninevehwui mibing hina ning khangatei atam tharan Ninevehwui mibingli kankhami ngasāi. Varivarawui ningrin khikhala? Mavareshibing chili ning ngateikhuilaga Varivarawui latkharā kaji chi Varivarawui ningrinna. Jonahwui message hili hi papamma. Jonahwui message hi khikhala? Jonahli marān sāda shikachin pam maningla, Nineveh chili morei phungmataida khalei, makashunglākla leida khalei chili Varivarawui lukhamashan leikashi chi tammilaga Nineveh kankakhui Varivarawui ningrin papamma. Jonahwui khararchan eina ithumna khi tamkhuida lei? Haokaphokli Nineveh lei da hānga. Nineveh hi city haklāk kahaina da hānga. Chapter 3 wui city haklāk kahaina da khayang atam tharan ina thang hāngpapamana. A city great to God, great before God da hānga. Ina phaningkhavā atam tharan Old Testament li athang ina hāngpapamhaira, aming saikora hi kakhalat leingasaka. Varivarawui lukhamashan leikashi chi city hili leipamhaokida, Varivarawui lukhamashan leikashi city li leihaokida, hakkhamahai city Varivarana mansaklāk eina khuiya da kaphaning sāra da ina shitsanga. Hiwui kaphaningna. Hithāhaokida, city hili aman saklāk eina khuihaokida, Varivarana Jonahli shichin khangaina. Atang Varivarana kahāng atam tharan, zimiksho hangmatiwuili Nineveh sākhayang haoda hāngda, kha masākhayang papamda. Thākha Nineveh ngalei hi khipāna care sāmida leida? Jonahna care khui papamda leila, Jonahna matheimimada, Nineveh ngalei hi. Kha Varivaranava Nineveh ngalei hi aman saklāk eina khuida khaleina da. Vareshinao, India ngalei hili Vareshi hi 2.3 manga. Khipāna wukkhanangda lei? Ithum hili pamda khaleibing ithumwuina wukkhanang rānda leila? Victor Zimikna i associate pastor kasāda Varivara lon rāngathāda, India ngalei hili Vareshina munglaga Vareshinaobing hiva 2.2 manglaga na wukkhanangda leila? Ilo wuk makhananglaga. Kha India ngalei hi Vareshi kachungkha leida khalei hi, Varivarawui vang aman sakkhamataiya ngasāsārala kaji hi question sāngai china, i zang papamda. Khiwuivang eina Jonahna Ninevehli vāki kaji atam tharan, aman saklāk eina ngayili herta kahai atam tharan, pailāk eina mathila, kha eina mayuisanghaira. Kha eina zimiksho kathum thang awui wuklungli hailaga mathila ringngasaklaga Nineveh ngalei hili aman saklāk eina Jonahli vātāngasak haole. Thākha India ngalei hili Vareshi kachungkha leida khalei hiya khipāwui responsibility ngasāra khala? Kala khipāli shichinlaga India Mavareshi hi kankakhui ngasāra? Khiwuivang eina Jonahli Varivarana aman saklāk eina shichinhao? Kharelila ina hāngpapamhaira. Tangkhulnaobing Bangalore li pamda khalei hi purpose leiphunglunga jina. I shitsang chaowa. Ot masamphangthuda hili rāphālaga ot sāda khaleina kaji hi iwui ningli mamayāngailāk jina. Church history pākhayang atam tharan iwui ningli lumngasaka. Mi akha khanina Bangalore li pamlaga pamda khaleina jiakha Varivarawui purpose maleilākmara. Church la haklāk eina leingasakshapda leilagava. Kathāda mi thingkhani, Chennai lila mi thingkhani shik leidalei, Mumbai lila mi thingkhani shik leidalei, Delhi lila mi thingkhani shik leidalei. City bing hi Mavareshi chungmeikap chi apamna. Varivarana mikumoli purpose leilaga masemla? Varivarana mikumoli purpose leilaga semhaiakha, ithumna city li Tangkhulnao hiyākha leida khalei hi purpose maleisārmala kajina. Nawui ot sāda khalei china purpose kahak ngasāsārala? Nawui ot sāda khalei chili Varivarawui purpose mazanglākmarala kaji machukngasakngai. Mai, kaikhana parlour li ot sādalei, kaikhana showroom li kashang chon yordalei, kaikhana airline li zatpapamdalei, kaikhana Vareshi ot sāpapamdalei, kaikhana PPO li sāpapamdalei. Nawui ot sāda khalei chi Varivarana nali purpose leilaga semhaiakha, nawui ot sāda khalei chili Varivarawui purpose mazanglākda leimarala? Ithumna city li ot sāda khalei hi Varivarawui purpose mazanglākakha, Varivarana nali semda khalei purpose chi khilāk sāra khala? Question sāngasakngai. Na ili semda khalei, kala na ina city li ot sāda khalei hi Varivarawui purpose leilāka. Na ina city li ot sāda khalei hi manga eina Varivarawui purpose hi ungshungki kajina jina. Varivarali seihā sāya. Ina Varivarali seihā sāhaokida, iwui mangkhamma kachungkha leisai chilala sermon prepare sā atam tharan, Varivarana ili ngachonmilākda leira, Varivarana ili ngasomilākda leira kaji hi iwui shitkasangna. Chithāhaokida, Tangkhulnaobing Bangalore hili pamda khalei hi Varivarawui purpose lāka kajina. Chithāhaokida ithumbing hi Varivarali otram ngathasārhaosa jila, missionaries ngasāsārhaosa jila, pastor ngasāsārhaosa jila, maningkho. Nana ot sāda khalei chi tazak horzak eina ningtharlāk eina ot sālu. Iwui kaphaningna khikhala, iwui ningchāngna khikhala, iwui message na khikhala. Shimli pamsai chilala Varivarali theilu. Nawui otpamli pamsai chilala Varivarali theilu. Church li pamsai chilala Varivarali theilu. Nali Varivarana horngasakda khalei chi mashimit hailu jina. Nawui otpam chi aman kasak ngasāya. Bangalore li pamda khalei, mi thingkha shāshini shi pamda lei sāla, sālapai. Khipāna thei, nawui ot hina Varivarali hakmeida priority khuikahai kachungkha leisāpamda leira. Ina hāngkhangai pana Varivara chili first priority hailu jina. Nawui ot pa china second priority hailu. Nawui ot pamli pamsai chilala, church li pamsai chilala, shimli pamsai chilala, nawui kahor chi mashimān ngasaklākalu. Jonahwui khararchan hiva, khaina Jonahli mayuisanghailaga, zimiksho kathum thang ringshoklaga, Varivarawui tekhamatei pangshap phongshoka kaji maningmana. Jonahwui khararchan hiva, Nineveh makashunglāk kaji mibing chi, Jonahna yāmkathum, yāmkathum zatsai chilala, thikapai khaiwui wuklungli pamsai chilala, kankhuilaga, Ninevehwui mibing chi sakmatainaokida, mavareshibing chi sakmatainaokida, thikapai mirin einala kankhuilaga, Nineveh chili pao vāhaoshok atam tharan, kharinga mirin samphang ngasaka jina. Aja zimiksho, ithum Vareshi akha ngasāda, kachichāli Varivarawui lukhamashan leishi manga eina horngasakda khalei hi, ithum khalatta mang kahormang sāngasakhaila, maron, maron, maronda horkashapa mi ava ngasāsa da, shākhi khami eina ngasoda horngasaksa da nathumli hāngkhangaina, nathum saikorali Vare sokhami ngasāranu.